بسم الله الرحمن الرحيم. خوتنا، السلام عليكم، مرحبا بكم في الحلقة الرابعة من السلسلة ديال la fabrication mécanique. ونبداو بال module ديال اليوم اللي هو ال fraisage، وفيه غادي نشوفو définition du fraisage، les composants d'une fraiseuse، les différentes opérations du fraisage، les outils de fraisage. Définition du fraisage. ال fraisage بحالو بحال ال tournage في العملية d'enlèvement ال matière، mais في ال fraisage ممكن فابريكيو les pièces prismatiques وحتى les formes بحال filetage، les engrenages، les mi-plats اولا les crocs اللي ميمكنش نصايبوهم بال tournage. يعني والفرق بين la machine تاع ال fraiseuse وال tour هو ان la pièce في ال fraisage كديبلاسا par rapport à l'outil، العكس ديال ال tour اللي فيها l'outil se déplace par rapport à la pièce. يعني هذا هو الفرق بين la machine ديال fraiseuse و la machine ديال tour، غير العمليات اللي ممكن اننا نديروهم في ال fraiseuse وما يمكنش اننا نديروهم في ال tour والعكس كذلك. ال principe ديال ال fraisage هو ان l'outil كيخضع un mouvement de rotation اللي كيتسمى mouvement de coupe بالمساعده ديال un système de blocage. يعني باختصار كنشد l'outil وكنختار ال pince اللي هو واحد من هاد l'organe هادو على حساب la fraise اللي عندي انا وعلى حساب ال diamètre ديالها. يعني كل fraise عندها pince خاص بها على حسب ال diamètre ديالها. من بعد كنخشي la fraise ديالي في هاد le trou هذا، ومن بعد كنزل ال pince كنخشيه في l'arbre porte-fraise وكنزيرو ب un écrou بالمساعده ديال هاد l'outil. من بعد هاد l'arbre porte-fraise اللي كتكون فيه la fraise و l'arbre كيتخشى في هاد la broche ديال la machine. كما كتشوفوا la forme ديال l'arbre هي هادي. هاد la broche ديال la machine اللي كتكون entraînée اولا كيدورها واحد ال moteur asynchrone triphasé باش يعطيها le mouvement de coupe اللي غادي يساعدني باش انني usiner les pièces ديالي. Classification des fraiseuses. كاين les fraiseuses à 3 axes اولا les fraiseuses traditionnelles اللي كنعرفو horizontales اولا verticales، اللي كتكون فيهم فقط mouvement ديال la table هي اللي possible selon l'axe X، Y و Z. كاين les fraiseuses à 4 axes اللي كيكون واحد l'organe اللي فيه un outil tournant selon l'axe A كيتزاد على les 3 axes ديال la table باش تولي عندنا fraiseuse à 4 axes. Les fraiseuses à 5 axes كنيغليجيو، هذا ما كيكونش عندنا، كيبقاو les 3 axes ديال la machine plus 2 axes كيتعطاو la tête ديال la machine، غالبا كيكونوا هما rotation selon l'axe X و Y. ديك الساعة ممكن اننا نفرقوا دوك les 5 axes سواء على la tête او la table، يعني نعطيو مثلا ال rotation la table ونعطيو translation selon l'axe Z او Y او لا Z و X la tête على حسب ال constructeur. المهم في المجموع ديال les axes خصنا نلقاو 5 axes de mouvement في la machine. Les composants d'une fraiseuse. يعني une fraiseuse à 3 axes traditionnelle اللي à base ديالها جاو كاع هاد les fraiseuses متقدمين اللي كاينين دابا، والسميه تاع les composants ما كيختلفوش على مر العصور. كاين des têtes universelles اللي كيسيبورتي ليا la broche و l'outil، كاين دي la table longitudinale، كاين chariot transversal، chariot horizontal، كاين des chariots vertical اولا ال console اللي كسيبورتي la table، و chariot transversal اللي بدورها يعني كدير un mouvement de translation selon l'axe Z، كتجليسي فوق هاد les glissières هادو، كطلع وكتنزل. La table كتمشي selon l'axe X، وهاد ال chariot transversal كيمشي selon l'axe Y. كاين عندي ال boîte à vitesses اللي كيتحكم في fréquence de rotation ديال la broche، وبالتالي كيتحكم في سرعة الدوران ديال l'outil. كاين ديال la boîte d'avance اللي كتحكم في ال vitesse d'avance ديال la table. كاين عندي ال bâti اللي كيسيبورتي كاع هاد les composants. بالنسبة لهاد جوج ديال les organes هما les moteurs اللي كي entraîner ليا la machine، سواء la rotation ديال l'outil par هاد le moteur هذا او لا le mouvement ديال la table في le cas ديال ال semi-automatique par هاد le moteur الثاني اللي كاين. Les différentes opérations du fraisage. كاين عندي surfaçage et dressage في les deux côtés، fraisage latéral ou de profil اللي هو اللي كيكون كنكونو un contourage حول la pièce، fraisage en poche، fraisage en pointe و perçage.. بالنسبة ل les dessins simplifiés اللي كاين هنا، غادي يساعدونا باش نفهموا الدور ديال كل opération اشنا هو. Rainurage débouchant، rainurage non débouchant في le cas ديال une clavette. كاين ال chanfreinage. ال chanfrein بصفة عامة هو فقط في l'esthétique ديال la pièce اولا في المونتاج ديال les arbres، كيخصنا نديرو un chanfrein باش نحيدو دوك الزوايا الحادة اللي كيكونوا في les extrémités ديال les pièces. كاين décontourage، tronçonnage، alésage des cylindres. ومن les opérations ايضا كاين filetage extérieur، filetage intérieur او لا taraudage. كاين عندي fraisage en T و fraisage en queue d'aronde. من بعد غادي نشوفو les outils spécifiques ديال كل opération. Les outils du fraisage: اول opération surfaçage، ممكن نديرها ب un outil اللي سميتو fraise une taille à surfacer، الشكل ديالها بحال هكذا. بالنسبة للتسميه ديال les outils في les opérations ديال ال fraisage، le mot clé هو la fraise، ومن بعد ممكن تبعها le verbe، بحال مثلا fraise à surfacer او la fraise à rainurer، fraise à percer، fraise à tarauder، ماشي مشكل. Deuxième opération، ممكن انني ندير des rainures او لا fraisage en poche ب une fraise اللي هي de taille، الشكل تاعها بحال هكذا. بالنسبة les rainures débouchantes، ممكن نستعمل une fraise 3 tailles، trou plus fraisure، نديرو une fraise conique، الشكل ديالها هكذا. Contourage des pièces، une fraise de taille à contourer. ال sciage اولا القطيع ديال les pièces sur la machine ديال ال fraiseuse، كنديرو une fraise sciée. Les travaux d'alésage، ممكن نديرو tête à aléser او لا alésoir او لا arbre à aléser، الشكل تاعو بحال هكذا. Les travaux de filetage، taraudage، ممكن نديرو une fraise à fileter، fraise tarot، الشكل ديالها هكذا. Les travaux de perçage، سواء في ال tour او لا fraiseuse او لا ال perceuse، كيبقى l'outil الاكثر فعالية هو ال foret او لا ال miche. La forme ديال rainure en T، كنصاوبو une fraise pour rainure en T، الشكل ديالها هكذا. هاد la forme اللي كنقول لها queue d'aronde، كنصاوبو une fraise en queue d'aronde اللي الشكل ديالها بحال هكذا. غالبا هاد les deux formes كما قلنا قبيلة كيتستعملوا سواء في les travaux de montage او لا des glissières او لا في les tables ديال les machines d'usinage. يعني قبل ما نصاوبو لهاد la forme ولا هادي، كنصاوبو الاول واحد la rainure débouchante ب une fraise سواء deux tailles او لا trois tailles كما كتشوفوا هنا، عاد من بعد كنستعملو يا اما هادي يا اما ال fraise en T او la fraise en queue d'aronde باش نصاوبو وحده من les formes اللي بغينا. بالنسبة les outils اللي شفنا لحد الان، يعني ماشي هاد la forme فقط اللي كتكون عندهم، ولكن ممكن l'outil اللي يكون عنده plusieurs formes différentes على حسب ال constructeur، ولكن ال principe و l'utilité ديالو كتبقى هي هي. كنتمنى تكونوا استفدتوا معي في هذه الحلقه. نتلاقاو ان شاء الله في الحلقة الجايه، والله يوفق.